Re-bienvenue au Plenier Show et aussi le Palap Show et aussi le Show Show et aussi le Makatia Show Show. Bon, ok, c'est pas vraiment le nom, mais je connais, c'est l'affaire ki mo fer isi, se plenie, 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 plenie. Ki fer mo earphone bizin gagn batri zis kan mo bizin rant dan bis? Ti ena enn ta lokazion kot lamizik pa ti primordial, me non, zis la li kase, la mo bizin pas 20 minit latet apiye kont enn vit dan bis, mo repans tou bann lerer, tou bann lokazion rate dan mo lavi. Alor la, mersi earphone Beats 50 roupi mo'nn aste dan Porlwi. Ki fer tou stasion lesans dan Moris inn ekrir 24/7 lor la, me kouma inn ariv 1er ou 2 er dimatin, ba, kouyonad la ferme. Kav mo bizin lesans a 3 er dimatin, sakenn so lavi, pa ziz pou mwa. Ki fer kan to fam slash kopinn slash konkibinn slash larout serye slash Humpty Dumpty slash lom esek slash plan ki slash Gremlins slash Demos 250 dir twa, "Eta chérie, fais pas ta pute." Me kan twa to dir li, "Eta, ala to fer zes la gate." Enn ta manier pi. Ki fer sa bann kouyonad moustik la bizin vinn anvol nek akote mwa? Get kantite lespas zot ena, zot bizin vinn sous nek mwa la? Move swa de mo. Ki fer to apel enn string enn string? Si li ti vreman enn string, li ti pou inpe pli sexy ke sa. Ki fer lamizik dan maryaz resanble lamizik Dark Vador dan Star Wars? Mo krwar mo'nn konpran. Ki fer mazorite siklonn gagn nom bann fam? Pa tou fam ki, kan li pas ar twa, li les twa touni, li deprime, li pran tou seki to ena. Ah, sa osi, mo'nn konpran. Ki fer to apel lepok kot to al lasas serf, sezon serf, me lepok kot gagn pli boukou touris, apel sa sezon touris? E pourtan, bann la pa les mwa fer mem zafer, bann la. Ah non, non, anfet, li parey isi. Ki fer to fam slash konkibinn slash kopinn slash li, li kav dir twa, me kan twa to dir li mem zafer, atann, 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 non, pa fer sa. Zame. Si enn zour mo bann ser kamarad, zot seri permet zot, zame fer enn blag lor so sik manstriel, mem si li vre. Pran sa bon reflex la, dir zot mem, abort, cancel, cut, cut, finish, frer, non, frer. C'est pour votre bien que je dis ça. Ki fer zot dir ke le crime ne paie pas? Sirtou isi, enn ta dimoun inn peye nek par sa. To the money, twa labank, swa twa Litali. C'est tout pour cette semaine. Si zot inn kontan video la, zot kav les enn like ou enn comment, mem zot pa'nn kontan, zot kav les enn like kanmem. Ting! Pa bliye subscribe, koumsa zot kav kone kan mo fer enn prosenn video. Pou linstan, mo pe fer de video par semenn, enn fwa le mardi, lot le vandredi. E aktielman, mo pa tro, tro lib, donk mo pa sir si mo kav kontign fer de fwa par semenn. Fer mwa kone zot anvi mo kontign fer bann video la de fwa par semenn. Biensir, kan mo fer de fwa par semenn, se de tip video diferan, anfet. Mardi, se bann kestion kifer, bann kestion bann pli stipid o mond. E vandredi, se sa espes de talk show koz mo koz ar mo tousel la, me ki zot pe ekoute, donk zot pe koze d'enn sertenn fason, donk. Mais sinon, c'est tout et on se voit, enfin, mwa, trouv zot, mais on se voit vendredi ou mardi prochain, ou peu importe kan zot desid pou klik lor mo bann video. Comme d'habitude, pou subscribe, zot kav klik lor mo latet, seki osi amenn zot ver mo channel. Ou si zot anvi, zot kav al get enn mo bann video, presedan video est là, précédente, précédente vidéo est là. Waouh, quelle main magnifique. Zot kav like mo paz Facebook pou ma satisfaksion personel. Zot kav osi follow mwa lor Twitter pou mo pa tro kone kifer. Avoy mwa zot bann kestion pou le prochain Kifer Show. C'est n'importe quoi. Avoy mwa osi zot bann sigestion pou bann prochaine vidéo, peu importe le type de vidéo. Et ce sera tout, donc ciao! Re-bienvenue au Plenier Show, slash, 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 slash.